Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. AMSU wui phungva underground group li zanga da police na tukhuihaira. TTC buses lokasang maramli CBI investigation sākhavai mayāhaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Ikmuiru L Shimray ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. All Manipur Students Union wui phungva underground organization akhawui active cadre na da police na tukhuihaowa. Mipā chi AMSU wui advisor eina advisory committee convener kasāna jiya. Maram chiwui vang Imphal West SP Conference Hall li press meet khuikada ADGP Clay Khongsai na kahāng Khurai Khongpalli Thokchom Suresh kaho akhali tukakhuina. Suresh wuili pistol eina magazine, laptop, documents kateila leisāya da hānga. Suresh na militant outfit li 1997 kum vāzanglaga Eastern Nagaland li military training vākhuiya jiya. Pistol chi ali makatheinao akhana JN Dance Academy pamli ajakum ngaphei kachāng khamina jiya. Singjameiwui militant group wui cell styled Major Umaganda wui azingli ot sāsāya jiya. ADGP na kahāng Suresh na AMSU wui advisor sā, Advisory Council wui convener sālaga Myanmar li kapam militant leader akhawui azingli ot kasāna jiya. TTC buses losang khavai committee wui vang Delhi Transport Minister li chairman sāda kapang kasangli makhangayi leihaowa da complaint khaleiwui eina haophoklaga Delhi sorkarna low floor buses thingkha kada lokasangwui maramli CBI na yangsangra jihaira. Complaint thākasang athishurda Chief Secretary Naresh Kumar na Central Bureau of Investigation wui investigation boda Delhi Lieutenant Governor VK Saxena na mathang khamayā mikahaina. Tender chiwui vang Delhi Integrated Multi-Modal Transit System, DIMTS li management consultant sāda kapang kasang chili bus lokakhuili irregularities khalei phukhami khavaiwui vangna jiya. Tender process li Central Vigilance Commission wui guidelines kala General Financial Rules makashur leihaowa kaji hi hānga. Makachā leiya kaji chi Commissioner of the Delhi Transport Corporation wui report lila chithei papama. CBI investigation mayāmi kahaili Delhi sorkarna ngahānkaka sāda kahāng Lieutenant Governor na yarui pheisā khayam kazā leiya da phenda khaleiwui vang attention divert kasāna kaji hi hānga. Lieutenant Governor na ali phenda khalei chi tharmi fulu da Delhi sorkarna hānghaira. Bus bing chila malomana kala chiwui tender la cancel sākahaina da hāngsanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ All Manipur Gorkha Students Union wui 55 Foundation Day khamayonwui akai akha sāda state level written quiz competition ngahān rungmihaira. Ngahān chili Ukhrulwui Worshim Chishatwui katamnao 34na sharuk khuiya. Kazip chili quiz ngahān akhum khani eina khuikāhaira. Chiwui result ajawui tarik 14 thang shokmira da All Manipur Gorkha Students Union Ukhrul Unit wui advisor Bhanu Botyal na pao mirāya. Former Congress leader Ghulam Nabi Azad na political party kathar semhaora da ngavaohaira. Nabi Azad na kahāng, awui party kathar chi 10 thangwui alungli chishatmihaora jiya. Ithumna phaningungpai, Congress khararnao zingkum 73 Ghulam Azad phei kachāng Congress chihokahaiwui vang party alungli maringkaphā shokhaira. Kakathuma Kakching World War li Memorial wui shongza khangakhui ngahān aya khuikāhaira, chili runners 2000 kada vāzanga. Angarān angayei chi Kakching runners na makhokmida Khonjampat Ground Kakching Wairili khuikāya. Memorial Run chi environment kathar kala phasā kaphā mirinli kakatom sāda makhok khamina. Kakching MLA Mayanglambam Rameshwar kala former boxing world champion Laishram Saridana shongza khangakhui angarān angayei chi haophokmiya. Okathuiwui lansinrin hakkasangli India na 7% growth leida, zingkumva lansinrinli mangā vāmeikap kaji ngalei ngasāhaora kaji shitsanga da External Affairs Minister S Jaishankar na Riyadh khavāli hānga. Jaishankar na kathum thangwui vang Saudi Arabia li vāda ngalei chi eina India wui khangashik mathāmei khavai chān vāngazeka. Jaishankar na kahāng, ajakumpai mayo kachāng India na export mathāmeikapda sākakhui shānkhuiya jiya. India wui total exports USD 670 billion kashunga jiya. Okathuili rot khamarat, rai, kachot kachāng shokda lansinrinli sākaza leisālala, ot khalon mangli USD 400 billion kashunga da Jaishankar na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. AMSU wui phungva underground group li zanga da police na tukhuihaira. TTC buses lokasang maramli CBI investigation sākhavai mayāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.